خلد مقعده، بقربك أحمد ملتقى. من كان ليس على الحسن العبقى، والورد تضوع معتنقا. حسن يا رب لنا خلقا، طهره فلا، طهره فلا. Ӏалайхи ва саллам, дукха везачунна, цуьнан салаваташ дехкарах сов дерг чӀогӀа самукъа догӀуш волчунна, шегахь сингаттам, гӀайгӀа, бала дӀабала лууш верг, декхаро кӀелвитина, декхарах хьалха вала лууш верг, сенна хир беш болчу вайн вежаршна, вежаршна салам лерина хьехам. Ӏелам наха цхьа хаза доьзна хилла долуш долу дийцар дуьйцу цхьана замангахь. Хьалхалера зама иза бусалба нахана юкъахь. Цхьа стаг хиллера декхаро кӀелвитина, сингаттамехь волуш, балехь волуш, гӀайгӀанехь волуш. Кхин баьхьа деши бараме хьалакхаьчна хиллера цо нахана дӀадала дезаш долу декхар. И шен декхар дӀа муха тохар дара те аьлла ойла еш, кхин дан хӀума а ца хилла, кхечанхьа кхин а декхар а даьккхина. Кхин баьхьа деши, и ша дуьххьарлера даьккхина хилла долуш долу декхар, шолгӀа ша даьккхина хилла долуш долу декхарца дӀакъевлина хиллера цо и нахана дӀа а делла. Йохкар-эцар лелош волчу стагера даьккхина дара цо и шозлагӀа декхар. Хан тоьхна, хӀокхул хан-зама яьлча аса хьан декхар дӀа а лур дара, лахьара ахь аьлла. ШолгӀа декхар даьккхича, гуттар а чӀогӀа сов бала, сингаттам сов баьллера цуьнан. Декхар хан тӀекхаьччу хенахь, йохка-эцар лелош волу совдегарчу къедане шен бала а балхийна, шен декхар хьан ца ло кхо, шен декхар кхуьнгара хьадаккхахьара аьлла, суьдхочуьнга, юьртан къедега волхийна хиллера цо иза. Къедано кхел йина хиллера, декхар хьадаллалца чувуллур ву аьлла. Делахь оцу декхаро кӀелвитина хилла волуш волчу оцу стага оцу къедане дехар динера цо. Цхьа де буьйса лахьара ахь шена, кхана хьакхавогӀур вара ша. Шен хӀусамнене, шен доьзале, шегахь болуш болу бала дӀа а буьйсур бара ша. Иштта ша мичахь ву ца хууш, цаьрга ша леха ца лехийта. Хьо хьавогӀург хилар билгало хӀун ю, тешалла хӀун ду, элира къедано цуьнга. Оцу стага элира: ша хьавогӀург хилар тешалла Делан элча ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла. Ша кхана хьа ца вагӀахь, дуьненахь, эхартахь ша Делан элчан умматах вац аьлла, дӀакхайкхо мегар ду хьуна аьлла. Къеда дика стаг вара иза. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, теш цо хӀоттийча, жоп деллера цо цунна: гӀо хьайн цӀа аьлла. ЦӀа а вахана, шен хӀусамнене иштта бала балхийра цо. Кхана тӀевогӀа везаш ву ша, декхар дӀадала аьтто бац. Чувуллуш ву ша декхар дӀадаллалц. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена теш хӀоттийна, хьавеана ву ша аьлла. Цуьнан хӀусамнанас элира: дика стаг яра иза. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, теш хӀоттийна, хьо хьавеана хилча,